Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Masya Allah, kullu nikmatin minallah. Masya Allah, al khairu kulluhu biyadillah. Masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nas wa yakunar rasulu 'alaikum syahida. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, mari kita sama-sama menghadapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada kesempatan yang mulia ini kita pergunakan dengan sebaik-baiknya, yaitu memfungsikan segala nikmat Allah. Mappamula isalainna bola tudangetta. Kita berjalan menuju ke masjid yang kita cintai ini. Sampai sekarang ini kita duduk, kita fungsikan sininna engkae pabbere nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akhir bulan Juli sampai Agustus dan awal September ini, kami keliling Sidrap, kunjungan ke sekolah di SMP. Ada yang ke SMA, SMK, dan SD di sekolah umum. Apa yang kami lakukan adalah salah satu tugas kami sebagai pengawas adalah untuk menyampaikan sosialisasi moderasi beragama. Yang kemarin, yang di ujung Sidrap, tepatnya di Compong di sana, dan di Barukku, siladde teppui. Maka dekat saya ingin sosialisasi moderasi beragama. Kada aga, Pak? Modernisasi beragama. Eka bukan, moderasi beragama. Kada, oh, modernisasi beragama. Kalau modernisasi itu tidak boleh. Agama itu tidak boleh dirubah-rubah, dimodern-modernkan. Yang namanya salat maghrib dari dulu selalu tiga. Ya. Yang namanya salat subuh selalu dua, tidak boleh kurang. Walaupun berjalan, itu tidak boleh dirubah-rubah. Jadi yang saya sampaikan itu adalah namanya moderasi beragama. Moderasi itu dari kata moderat, menghadirkan agama sebagai pegangan itu untuk berada di tengah. Berada di tengah. Itulah di dalam Al-Quran, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata." Ummatan wasata di sini, bahwa umat yang selalu dalam memberikan keseimbangan. Ya. Kenapa? Kapan tidak seperti itu, de nulle makanja agamae. Prinsip-prinsip keadilan di dalam agama itu dihadirkan, kemaslahatan, toleransi, dan seterusnya. Makanya kesempatan yang singkat ini, saya ingin mengajak kepada kita semua bagaimana menghadirkan agama ini sesuatu yang rahmatan lil alamin. Iyaro ko Madinah, ketika Nabitta sampai di Madinah, ada namanya golongan Muhajirin dan Ansar. Golongan Muhajirin dan Ansar, Nabi itu mempersaudarakan. Napappudorani. Ya. Jadi ada sahabat namanya Abu Darda. Abu Darda ini adalah Ansar. Berada di Madinah. Dari Makkah ini, sebagai orang yang pindah dari Makkah ke Madinah, namanya Muhajirin, ada namanya Salman Al-Farisi. Ya. Salman Al-Farisi ini dipersaudarakan dengan Abu Darda. Mappudorani ko ye. Pada narekko massilessurekko. Ya. Karena dianggap bersaudara, Salman Al-Farisi ini selalu kunjungan ke rumahnya Abu Darda. Pada ko mappudorani. Ada satu saat, yero Salman Al-Farisi ini bertamu ke rumahnya Abu Darda. Naita benena Abu Darda, we, siladde kasi makkaloang. Siladde makkaloang, itu tanda makkunrai kasi siladde makkaloang, pokokna messe nyawa mitai. Ya. Semua pekerjaan rumah dia semua yang kerja, kemudian pekerjaan-pekerjaan laki-laki dia semua yang kerja. Alena mancaji orane. Yamparengngi okko Salman Al-Farisi. Magi na to siladde majjama idi. Na makkunraiki. Tegi lo podoraniku. Tegi lo Abu Darda. Ketiasi massempajangi. Sempajang. Wenni massempajang, degaga tinrona. Ya tinrona. Makkedai benena Abu Darda, "Akhuka laisa hajatun minad dunya." Itu podornemu tu, podornemu. Dena gaga hajja'na okko lino. Pokokna sempajang bawang. Dega tinrona. Iko esso mappuasa. Iyaro bana pegau. Nah. Salman Al-Farisi ini mengetahui, nissenni kedo-kedona ipodorneni. Apa yang terjadi? Lesui bolana Salman Al-Farisi membawakan makanan. Essona jokka, lettu okkoro napatalai ro anrewe ro. Kada podorone, silakan kita sama-sama makan berjamaah. De, makkeda Abu Darda, de ya wanre. Mappuasa ka. Mappuasa ka. De, musti manreki. Laftirannaka, musti aja mappuasa esso. Aja mappuasa. Narekko muangga ka podorane aja mappuasa. Iya. Apa yang terjadi? Karena dianggap saudara, maka narusak puasana dengan makan bersama. Mabbenniwi Salman Al-Farisi okko bolana Abu Darda. Wettunna wenni, wettunna wenni, iyaro Abu Darda, karena kebiasaannya, kebiasaannya setelah masuk Islam adalah salat malam, dega tinrona. Namparengi, "Wahai saudaraku, wahai saudaraku, aja na massempajang. Aja na massempajang. Pajeni tu sempajang pennimu tu. Elono matinro." Adanna Salman Al-Farisi. Setelah itu dia mengatakan kepada Abu Darda, "Wahai saudaraku, di dalam diri kita ini ada hak kita. Engka appunna-punnanna watakkaleta. Di dalam diri kita ini engka punna-punnanna Puang Allah Ta'ala. Di dalam diri kita ini engka punna-punnanna hak keluarga kita." Engka te keluargamu benemu. Mattajeng kasi. Itu matamu tu, matamu itu punya hak untuk tidur. Aja muperrengi. Aja muperrengi. Silakan tidur. Masa de melo matinro? Ada hak Rabb kita, engkana. Narekko tu sempajang, assempajanni, nappi engka hakna Puang Allah Ta'ala kutu. Tapi ketika waktu tidur, waktu istirahat, aja mutahang. Karena engka hakna kutu istirahatki. Adanna Salman Al-Farisi memberikan nasihat kepada saudaranya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Apa yang terjadi sehingga Abu Darda ini berubah total? Berubah total. Karena nasihat dari saudaranya. Gangkanna, iyaro kasi benena ro, iyaro jama-jamangnge biasa mappanrasa-rasa ro alena najamai. Ya. Ketika malam, dena natinro, naga sana dena nasempajang matteru, pada biasa. Ya. Di samping dia salat, memang dia juga tidur, istirahat. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi itu pale yasengnge deceng, namo anu madeceng, menurut kita. Tapi narekko talliwai, ye, keluar dari rel, maka ternyata juga tidak baik. Ye, itu tidak baik. Inilah namanya nih, berlebih-lebihan dengan beragama. Talliwe-liwe batena makkiagama. Inilah namanya ekstrim ini. Ekstrim ini. Karena ada prinsip yang namanya keadilan. Inilah yang kita pegang ini, prinsip keadilan. Narekko massempajang idi lakkai matteru, maga dikasi beneta. Melo manre. Melo mappake. Melo maccare-care. Iyaro beneta, anakta, itu juga tanggungan kita. Jadi mega tu tau melaksanakan kewajiban untuk individunya, alena, alena napatuju. Napasale tauwe. Napasale. Dan itu tidak boleh terjadi. Itu namanya zalim. Karena itu sudah perjanjian ketika sudah nikah. Karena narekko puraki mannikah ada perjanjian di situ. Ada perjanjian, meloki mongkosoki beneta, mappamula cappa ulang lettu cappa kajena. Ya. Inilah prinsip dalamnya keadilan dalam beragama kita. Dan itu perlu diberikan pemahaman. Ya. Di satu sisi, beberapa masyarakat yang saya dengar, mene, maaf di mengkalinga ya. Makkada, de to je naperlu massempajang, Pak. De to naperlu mappuasa tau mede tana maraja, de to naperlu itu. Maka de gaga pale perlu. Yang penting makanja ampeta. Yang penting makanja ampe kedota. Iya biasa narekko engka tomatoa makkuaro, lo bali i. Ye, lo bali. Makkadeka, iyaro idi, nasaba taseng aleta makanja ampeta de to massempajang, taseng makanja ampeta de to mappuasa, sebenarnya kita sudah melanggar. Pekko yasengnge melanggar? Itu idi ye, sebagai manusia ini, sebagai manusia, de napatalleki Puang Allah Ta'ala ko lino ye, narekko de to pura majjanci. Tisamoki jancitta. Wasa puraki majjanci ko laleng pettang. Makkeda aga jancikku, "Alastu birabbikum?" Melo mokko ga massompa? Melo mokko ga sompa ka naseng Puang Allah Ta'ala narekko upessuko mantu? Qalu bala. Mappebali maneng idi nyawate. Melo ka Puang. Laipessuni mita tajang. Jadi nigi-nigi to de napuasa, de nassempajang, de naberibadah. Sebenarnya itu tau itu nabelle-belle Puang Allah Ta'ala. Kedua, iyana tu perlu. Ternyata di masyarakat seperti itu. Maka dia, namo jadi tu massempajang, penting makanja kedota. Makanja ampe kedota. Tapi engka bahaya ya. Engka bahaya ya. Ini yang banyak bahaya di masyarakat. Namo de tu massempajang, namo de tu mappuasa, namo de tu berjamaah, jaji to. Yang penting makanja ampe kedota daripada, ini sambunganna bahaya ya. Daripada engka to pabbere jama, passempajang naseng alena, pabbere jama naseng alena, pappuasa naseng alena, tapi de makanja ampe kedona. Bahaya kata-kata iya. Ini yang banyak biasa iyaro parensi makuttu massempajang makkoro. Iyaro makuttu massempajang, makuttu mabbere jama, makuttu mappuasa, de nissengi babana masiji, iyano nala parensi ro. Yang menjadi masalah narekko melo pengajar, de gaga ko masiji. De gaga ko masiji, okko mi biasa bola rondangi monro. Ya, okko ro monro marukkaro. Makanya, de to tu na biasa magaga ku to lepa-lepa bola rondangi mengkalinga carita. Makkoro caritana ro. Ai, ai iya, namo de wassempajang je, yang penting makanja mampe kedoku je, de gaga to balle-balle. Ya, makanja ku bali bolaku. Makkeda kayyene tauwe de nisseng alena ye. Justru kalau tidak salat, kalau tidak beribadah, iyana tu malah de balle-balle Puang Allah Ta'ala. Itulah dosa yang besar. Dan inilah menghadirkan agama ini supaya diberikan pemahaman kepada orang yang seperti itu. Prinsip keadilan, makkeda itu yasengnge mabbere jama makkue, mabbere jama makkue. Narekko meloki masuk di agama ini, memberikan pemahaman tentang keadilan ini, itu narekko to marimang, alena imatta onnang marimang. Prinsip di dalam memberikan, memimpin salat, aga naseng Nabitta, "Falyukhaffif." Narekko memimpingi berjamaah, falyukhaffif, ringa-ringangiwi. Aja na malampe. Aja na malampe. Aga naseng Nabitta, narekko engkaki marimang, idi memimpin salat, hendaknya meringankan. Magai? Okko tu monritta tu, okko monritta ye. Okko monritta, jaji pertama, jaji kedua, jaji ketiga ye. Mega ladde tu macam-macam keadaanta. Engka toko-toko lasa, engka mese, engka poso, engka to leppang-leppang, engka mapeddi uttuna, mapeddi anrokena, mapeddi alurunna, dan seterusnya, dan seterusnya, mega ladde masalata ye, mega ladde, mega ladde, mega ladde peddi-peddita. Ketika panjang bacaan, makanja, anu makanja ye. Pena malampe, pena makanja. Tapi prinsip di dalam agama, naseng Nabitta ye, musti pertahankangi monro. Musti moderatki koro ketujunna ro. Jangan gara-gara kita memimpin salat, maka de, makanja ku malampe, makanja memang malampe bagi orang yang normal. Masalahnya idi, mega na kasi dena normal. Yang kepala lima ke atas, mallanggana puskesmas. Kan mega na to mallanggana puskesmas makkekue. Mega na to? Ya. Iko loi mabbere jama makkuaro, napedani lemana. Ya. Kada iya, Pak, mallanggana puskesmas. Iye ku bangsana ye. Bangsana ye beribadah ki, na malampe bacaan imangnge, dena ternyata sempajang nawai. Tena sempajang paringerranna, aga pale paringerranna? Uppanna ji roko ye. Uppanna ji sujud ki ye, maga mita ladde itidaleng. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal mita paga. Uppanna ji sujud ye. Ya. Mattahiyasi maketta. Ye. Pura koro di Masjid Raya di Rappang. Dalam salah satu majelis taklim itu banyak dari kalangan perempuan tanya. Kada iro, Pak, narekko marimangi tauwe na mattahiya, aga memang nabaca tauwe? Ih, masa tahiyatul barakatuh salawat taibatu? Kada de, iyaro naseng kasi imatta naseng okkoe, biasa wekka telluni lettu ero tahiyata, depa nabbere selleng. Adanna ero paro makkunrai. Iya. Wekka telluni lettu fil alamina innaka hamidum majida, depa nabbere selleng imangnge. Magani ko makkeda ka ulangi si. Ulangi si. Ya. Makkeda ka itu sitongenna tahiyya ya. Engka tahiyya maponco, engka tahiyya malampe. Ye ku idi marimang, yero tahiyya maponco yala. Iku alaleta, yeno tahiyya malampe namo siaga kilo inaro tala. Nasaba de to gaga tahalangi. Ye, itu halangi. Makkeda aga je nabaca rupa imaru tahiyya malampe deka make ga. Narekko lettu tu fil alamina kabir, make ga perlu dakku tu monina tu. Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta, faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. La ilaha illa anta. Nappa lai kunci koro. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Nappa ki mabbere selleng. Dewa malampe tongeng sapale. Malampe. Ya. Jadi kalau saya pribadi, iya marimang fil alamina innaka hamidum majid. Mabbere selleng na. Magai wakketorengi ro monri, monri koro pabbere jamaah ero nalekko lettuni tayyana, mega na nanau-nawai. Mega na nanau-nawai. Iko pajjallo namo naita tu makanjamo. Iko wajajunna na tawe naita. Wajunna naita ta. Iyaro wajajunna ro engka koro taroki ro asenna caleg ero. Asenna wakil bupati, engkani koro. Ya, engkani taroki koro. Ya, iyana toli nabaca, nabaca, nabaca. Iya. Akhirnya, De namakanja khusyuk e di dalam salat. Iya. Inilah prinsip keadilan. Prinsip keadilan ini dalam salat. Apalagi ko bolata, prinsip keadilan itu di mana-mana. Iya, prinsip keadilan. Idi narekko amboki, narekko indoki, apalagi suami istri, kalau prinsip keadilan itu dipakai, Pak, weh, liwe kanjana. Iya, liwe kanjana. Aga sabana? Mega orani, mega lakkai, tuli melo manre kanja. Tuli melo manre kanja. Tuli melo lena anrewe. Tapi makurang di nalengi benena. Biasa ka lakkai makkoro to? Melo massu de kalabba. Tuli melo massu de kalabba. Tuli melo jaji ro kopina ro. Tuli melo manre sanggara. Tuli melo manre pokona, tuli melo manre bepa. Tapi cedde mi di nalengi benena. Adele ga senna ko makkero? De naadele. Narekko meloki panre-panre kanja, meloki ladeng kanja, alengi di beneta maega. Iya. Engka di, pokokna iko mani missengi. Aga melo belanca. Nye. Aga belanca. Kemudian aja na matutturengi. Pamega to torani, narekko nalengi di benena. Iya matu narekko pura mabbalanca, lele nakkutanang. Aga pura melli. Tegi pura melli. Siaga mulliangi. Ai. Iye ku engka orane makkaro, Pak, alengi pelaster timunna. Karena aja ni tuli manenna. Iye. Maneng ko orane tuli makkutana. Iye. Ai tuli makkutana. Nasaba degaga makkunrai tu poji ku makkero, degaga. Iya, degaga to? Iya, iya. Anre bawanni waseng. Iya, anre bawanni narekko kelliangko. Iya. Di satu sisi, ini kebalikannya. Di satu sisi, iya di makkunrai, narekko nalengi di lakketta, mega-ega, taperhatikan lakketta. Ya, itu keadilan itu. Taperhatikan lakketta. Aga elona, taturusiwi. Aga cinnana, talengi. Pakkuiro. Allingi pakeang makanja-kanjae. Allingi songko makanja-kanjae, allingi makanja. Nasaba engka tu orane makkoro kasi, we. Pakkareso, pokoknya mappammula subuh nakkareso, wenni pi aga nalisu. Nalengi di benena. We, benena mi mabbalanca tuttu. Cedde-cedde losi molle. Engka kasi lakkena, we, melo sanggara songkona. Nih. Iye. Iye moro toli-toli. Iye moro tonriolo makkuero kasi pakeanna. Toli moro pakeanna ro. Dena kena baroba. Ya. Jadi ero tauwe biasa natana kade kasi anu. Ada agana mutana kade iye moro. Toli ero pakeanna. Ya. Jadi itu prinsip keseimbangan. Prinsip keseimbangan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, dalam moderasi itu kita terapkan namanya persaudaraan. Nah, ini yang sangat penting ini. Aga samanna? Tabe. Idi manengnge. Siaga ki ko masiji e? Siaga gaga to ko masiji? Kurang lebih 70 ya. Ya, 70 orang. Kurang lebih 70 orang ini de gaga pada-pada tappata. Gaga pada-pada tappana koe. Iya kan? Masuki ko masiji e. Di Sidrap ini, seluruh seprovinsi Sulawesi Selatan, se-Indonesia, seluruh dunia, tidak ada yang sama mukanya. Mirip-mirip ada. Kede melo bo pada tappana ya, melo pada tapi de na pada tu. De na pada. Tidak ada yang persis. Tidak ada yang persis mukanya, tidak ada. Walaupun wajah seribu. Wajah seribu kan mirip-mirip. Tapi tidak persis sama, tidak persis sama. Pasti ada bedanya. Ya. Yang kedua, tidak ada yang sama suaranya. Tidak ada yang sama. Di mana-mana pun di dunia tidak ada yang sama suaranya. Yang mirip-mirip banyak. Jadi mega tu melo pada-pada, melo pada saddanna Rhoma Irama. Dipaksakan melo pada, melo pada saddanna ro pakkelongngero, melo pada saddanna ro paccaramae, melo pada, tapi persis sama tidak ada. Seluruh dunia tidak ada yang sama. Agapi ini. Tidak ada yang sama sidik jari kita. De gaga pada-pada jempolta ye. Iko masih di jari gitu. Makanya di kasus kejahatan itu biasa dicari sidik jari orang. Karena tidak ada yang sama. Iya. Dan itu sudah diteliti seluruh dunia. Magi na de gaga, magi na de gaga pada. Itulah sunnatullah namanya. Di balik perbedaan ini, engka yaseng persaudaraan. Saudara sekandung, saudara sesama berjamaah, Saudara seorganisasi, saudara sedaerah. Tapi di mana kita diri? Narekko meloki missengi yang namanya persaudaraan, persaudaraan, laoni tana marajae. Lao kita tana marajae. De nasisseng okko mai. De nakana siwa ada de kada nasisseng, de nasisseng, kada nyigi tauwe. Tapi sisenna lettu okkoro, narekko pada-pada iyaro, pada-pada modeleta. Pada-pada modeleta, pada ko massilessurengngi. Nacau silessurengnge. Iya, nacau silessurengnge. Itulah persaudaraan. Namanya saudara sesuku, saudara sebangsa. Kalau kita prinsip yang seperti ini, degaga to massasa. Ya, degaga to massasa. Magi nasaba mappodoraniki. Mappodorani manengi. Beda agama. Beda agama, tapi ada di atasnya. Sama-sama manusia. Makanya di Madinah itu, mattengngangi tudang Nabitta sibawa sahabana. Magi nateppa engka to mate. Engka to mate. Wettunna engka to mate ini, yule lo kuburue. Magi nateppa tettongi Nabitta. Menghormati ini, menghormati. Lewat orang mati ini, engka sahabat makkebbi-kebbi, "Ya Rasulullah, taissemoga tongkonna ye yule ye? Tania selleng." Tania selleng. Makkeda Nabitta, meskipun bukan orang Islam, tapi dia manusia. Kita hormati manusianya. Luar biasa ini. Kita hormati manusianya. Pada-pada kita tahu. Pada-pada kita tahu. Maka kita hormati. Di atasnya ini, di atasnya saudara sesama manusia ini, ada namanya saudara, saudara sesama makhluk. Ah, ini luar biasa ini. Karena sama-sama ki saudara sesama makhluk, tabe oke, mega to de nirita koe. De nirita. Ya, narekko de nirita ke sana? Tenrita. Narekko de nirita sana, tenrita. De nirita ya. Dan itu makhluk sama-sama ki. Sama-sama ki. Makanya makkeda Nabitta, ketika berjalan di muka bumi ini, runtuki lebbo tanah. Biasa ki runtu lebbo tanah. De umelo palessero lebbo tanah ero. Makku metto bahasaku lebbo tanah wasengi. Ya, goro tanah. Ya. Runtuki goro tanah. Aga naseng Nabitta? Aja lalo mappalolo hajja kuro. De naweddingi teme kuro, apalagi jambang. Magai? Engka silessuretta kuro. Siapa saudara kita di situ? Engka kuro jin. Bolana jingnge iro. Bolana jingnge. Narekko mattengngangi matinro-tinro jingnge, mamma tinrona mangoro kuro nala, natappa engkaki teme. Maga perasaanna kira-kira? Mattengngangi kasi matinro-tinro sibawa keluargana, tappaki jambang. Maga perasaanna kira-kira? Perasaanna. Makanya mega to silalona jambang, teppa makawia tappana, mabolo tappana. Makkeda to rolota atikke-tikkengengi. Biasa ki mekkalinga makkoro? Atikke-tikkengengi. Magi muganggu bolana tauwe. Muganggu bolana silessuretta. Ada saudara kita di situ. Namanya jin, saudara sesama makhluk. Agapi, lebbo tana ye. Engka silessuretta koro. Siapa di situ? Ada di situ semut. Engka koro bere-bere ero. Engka bere-bere. Ero bere-bere we, bere-bere itu saudara sesama makhluk. Makanya Nabi Sulaiman ketika memimpin pasukannya, "Stop! Jangan maju!" Era manengi pasukanna Nabi Sulaiman, magi Nabi Sulaiman leppangi? Ah, de nametta, "Silakan jalan." Wettunna naselesai peperangan ini ditanai. Magi na to leppang no kontoro. Kada wengkalingi bere-berewe. Yero bere-berewe ro, napimpin to pasukanna. Iya, napimpin to pasukanna. Upudangi bere-berewe. Tama ko masija ko kalebomu. Melo ka lalo. Na, nalejja amma ko pasukakku, na umate. Tama maneng mani ro bere-bere ro ko lebbona ro. Nampai menyuruh pasukannya Nabi Sulaiman untuk lewat. Luar biasa ini persaudaraan ini. Iya, persaudaraan ini. Makanya tuh Nabitta okko bolana, okko bolana. Itu benda-benda di rumah Nabi itu pada narekko tuoi. Yero kacana Nabitta nalengngi aseng. Tekkenna Nabitta nalengngi aseng. Pennena Nabitta nalengngi aseng, kacana nalengngi aseng. Peddana Nabitta nalengngi aseng. Itu terkenal pedangnya Nabi itu. Namanya pedang Sulfikar asenna. Pedang Sulfikar. Ya. Jadi sininna koro bolana Nabitta nalengngi aseng, seakan-akan yang namanya makhluk itu pada narekko mappurorne manengngi. Iya. Begitu Nabi menghargai makhluk-makhluknya. Menghargai yang namanya makhluk di sekitarnya. Makanya Nabitta ko Madinah riolo, mattengngangngi Nabitta ro mappidato, maccarama, magi na tappa engka sadda terri. Ih, tegi mondo sadda terri ro? Tegi ji sadda terri? Makkapise manengngi tauwe, tegi ji ro sadda. Ah, ternyata engka pohong kurma terri. Pahang ayangkengngi? Engka pohong kurma terri. Loko ro campa-campa ero. Aja na muterri. Aja na muterri. Magi ro ko pohong kurma e, melo tubbang. Nakkeda ko pura tubbang nakasi dena gaga, dena usempa sibawa alena surona Puang Allah Ta'ala. Dena kasi usempa sibawa. Ye, dena usempa. Begitu pada kun mappodorane Nabitta sibawa pohong-pohong itu. Ye. Makanya tu Puang Allah Ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam, naccaladde makkasola-solangi. "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Aja lalo muleba okko tana jokka-jokka, narigongkang makkasola-sola. Ye, caladde Puang Allah Ta'ala makkasola-sola. Anu ena wedding yetta-yettai, anu wedding rette-rettai. Ya, apalagi sesama makhluk, sesama manusia. Jamaah dimuliakan Allah. Salah satu yang engka siddi to panrita. Engka siddi to panrita. Makkutanai di dalam mimpinya. Dalam mimpinya. Makkeda engka garo amalakku ro napura ladde Puang Allah Ta'ala. Tega ro amalakku kaminang napura ladde Puang Allah Ta'ala. Maka dijawab di dalam mimpinya ni. Makkeda naiya amalakmu kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, napura ladde Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu mupassalama'i bere-berewe. Engka bere-bere okkoro kacana. Kacana to panritae. Ye. Narekko deni passalama ero, iyaro bere-bere weddingngi kasi mate. Nala ero bere-berewe ro. Ye, engka to makkeda lale. Napenre'i, gangkanna salama ero bere-berewe ro. Salama ero bere-bere ro. Iyanaro amala'na ro kaminang napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Iyako menurut idi agamana iyaro. Agamana iyaro. Tapi itu Puang Allah Ta'ala, meskipun amal kita kecil, tapi narekko melo parioki Puang Allah Ta'ala, meskipun amala'ta madenni, weddingngi jaji, iyanaro napura ladde Puang Allah Ta'ala. Di samping itu, biasa engka gaga maladde senna makadde menurut kita. Maladde senna makadde iya. Tapi ternyata bukan di situ. Tania iyaro namaladde napura Puang Allah Ta'ala. Makanya prinsip ini tidak boleh meremehkan kebaikan. Aja lalo gaga capa-capai yasengnge deceng, walaupun kecil. De tona di capa-capai yasengnge dosa. Meskipun kecil, siapa tahu okkoro monro gallinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itulah menghadirkan agama ini di tengah-tengah kita supaya menjadi rahmatan lil alamin, mancaji pammase ri sininna alangnge, gangkanna weddingngi kita ini beragama makanja, saling menghormati, sipakalebbiki, okko balata, sipakalebbiki, di manapun berada, kita menganggap bahwa kita ini semuanya bersaudara. Mudah-mudahan apa yang sampaikan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.